What were you doing today then, Charlie? We are looking to collect berries and plants to hopefully create some paint so that we can paint something that's all natural, come from the community garden, like Anderson. Syniad yw ail gysylltu gyda natur wrth bod ni'n edrych ar sut oedd pobl yn cael gwahanol fathau o paint, y dais ac yn y blaen. Mae Marad gyda ni yn casglu mwyar, berries ac yn mynd ati a dysgu tynnu lluniau o rai nhw ar y camera. Mae mwd pridd yn ffordd da o wneud lliw brown, fel chi wedi gweld lot o blant yn ware, mae'n siŵr. Fan hyn bydd yr medicinal and culinary herb garden. Mae Susan yn datblygu a byddwn ni'n edrych ar datblygiad hwn nawr yn ystod sesiynau dyfodol arfer a be byddwn ni'n gallu ffindo mas wrth bod Susan yn datblygu'r gwaith ymhellach. A mae Braidy sy'n gweithio gyda ni ar dyfodol arfer yn mynd i fod yn dangos sut mae'n neud mwy o bethau. Raspberries. Marigolds. A mae rhain yn newid lliw da pH y dŵr. So, O'n i'n darllen na, so os ti'n rhoi bach o lemon yn mewn, bod yn troi mwy melyn. Yeah, so it changes with the pH of the water. If you just add water, it's orange. But if you add acid. so a bit of lemon juice, it changes to yellow. This because it was a project of mine, so I've not used it yet. So indigo dye. A mae hwnna yn gallu tyfu hefyd yn yr ardal hyn. So Cool. I oedd Marad hefyd y syniad o ran turmeric a chili, bod modd wneud pethau fel orange a coch. Yay, Marad! Mae lot o bethau dy fi. A oedd dy fi beeswax hefyd i wneud fel balms, os ydyn nhw'n wneud hwnna. Cool. So, ond sim containers dy fi, na gyd. So fe hwn yw fel natural day at work ti, Braidy, just mynd ffordio a just ffindo fe sydd gyda ti yn y cypyrda. Wel, fi'n neud lot o research, so fi'n edrych mewn i pethau, a fi'n lico gweithio pethau fel la, Be ti wedi cael mas o gweithio gyda dyfodol arfer so far? Meeting new people, o hwnna'n really bwysig i fi. A just bod mas hefyd, mae fe'n neis i bod mas yn y awyr iach. Ond fe di'n inspiro ti gyda fel exhibition dy hunan hefyd? Ydy. Mae rhan fwyaf bethau fi'n neud fan hyn, fi'n mynd i wneud yn yr exhibition, so mae fe'n good practice. Ti'n gweld yn datblygu sgiliau ti ar gyfer byd gwaith? Yn y gwaith celf hefyd, A sut mae fe'n defnyddio Cymraeg ti gymaint, achos mae fe'n cyfle i neud na hefyd yn yma? Mae fe'n anodd, ond mae fe'n bleser i wneud e hefyd. Y gamp trwy dyfodol arfer yw just archwilio sut i ni fel pobl yn cael impact ar y byd. Beth yw hwnna? So fi wedi wneud IV washing liquid i flinhau dillad, so So fe'n edrych fes o bod yn lan iawn? Mae fe yn. Mae da fe saponins mewn e, so mae hwnna'n detergent i flinhau dillad. Waw, a ti wedi trial e? Ydw. Wow! A tyfu bach o bicarb i gael pethau'n gwyn. So, a bach o essential oils hefyd. Wow. Diolch i llwyddon lleol am gefnogi dyfodol arfer.